Ta ekka gyan gorana hudu oye, sen ekka torko bitorko oye. Ta habor bela guri. Moi tui dang nubo dai dilung diye. No do ebak. Tara do dangor holan. Mottun dangor holan tara do no ebak. Edak dong hoi dilung. Tahole osuddho oye. Te giri ikko giri, sot ikko giri hi. Visakha Onathabindika, iyen aro je bhikkhu oyon noi, somboboto. Tara Sukhbhanti oyon de. Te Darosriya landa banda te iyen bhikkhu oye goi noi, landa banda ora odiye de. Ahiye gyan suddho lage. Ei je saiyo torko bitorko, omuk ki ot bile ahiye kormo hoda bujjon tara ibe suddho, igun bile osuddho, ei siri gonda uli uli dan de. Bujile do hoda gan. Ek dage habor bile je sini aitto relo, nebare hi gori je. Onek jone sini puro bujje, nebare hi gori je. Mui sijjo gunore hoi donge, jara jei majchu panit thagode thagode paniyan gorom pebo, gorom paniyanore gorom mone goribo, sojjo noi, kulo ugure udiyo se majcho honodin santi pedo. Kulo ugure udiyo mori jebo. E thik, sudu Jugo Siddhi Bhante noi, je nahi sari ajjo sotto sikke de, gomai duatte sikke de, nijo dukko, jormo dukko, pire dukko, buro dukko, moron dukko, upolobdhi guri utte je sikke de, tar sason, orthat sason noi, tar ubode seba je tek guribo te honodin santi pedo. Ei tarare hoi donge, tumi deba tale, tarare hoi donge. Ei somaj hi olode, tumi seyo hon pani maj, ret din suge jei no pang, sobai gum jei no pang. Bohu ponditore pijor goccho, mujjo bicharottun pijor goccho, majo bicharottun. Bibagiyo bichar, fesari. Hon maje ret din gum jei no pang. Te toge gum no pelo. Ret din maje gum jei no pang, nalo maje, nalo pani maje, nitto pani pebar. Nole baji jai. Kurukkar agot thele gajot surungot, gadot, olor pani judi thele maje olor guri paro. Nalo pani sob somoi ni bhangi dibar ne laikka. Hono gum jei no pang. Thik, Arjo Ostangik Margo je sondeho guribo, Sotguru sondeho je, upodes je sondeho guribo, sibe nalo pani majo dokken te hono santi pedo noi. Ei iyen hodagan thik age, tumi monot rageba. Te senotte olode, ecche sari ajjo sotto hoda hoi no dilung, jemon ei je Bonobhante hi, mo agedi bhikkhu oyonne tara hobor pan, mo poredi jara elak tara hobor pan. Bonobhante bajar lega pora poribiye norokot jebak. Ami porjonto boi pori no pari. Hiye ekko ama boi porileyo norokot jebak hoide Bonobhante amare. Te ekkola mui gubone gubone porongotte, hotte hi porotte? Sutro nibatto porongotte. Ar sibe hudu bi hoyede? Ui Porogga Longa, Mohadda Biro gurobe, Mojinga Budbe ikko sibuli elode soromon te hiyede ikko burbo. Bhante Sodibuttan. Sutro nibatto nahi no pore. Mo sutro nibatto, ei bhante hoide idu bhante, ei sittun dhori bhante hoyede, te sutro nibatto onubad hoyede te bhante. Te bile alobok jokko, sujilung jokko, kahini sunya te te, Rajguru bhante, bhante hoide icche te pelung niyo, sutro nibatto. Tahole, more hoide phul por boi, hintu manje dege para no puri. Pap obo, norok obo. Hitte oye Bonobhante? Town-ot no jei. Onnanno lok deinmo, sonnasi thele sidu no jei. Bazare nogore no bere, bidejot no bere, hitte oye Bonobhante? Hitte oye? Siyan Bonobhante tu. Tattun sur gori gori town-ot jadon. Tattun sur gori gori office-ot jadon. Tattun sur gori gori giri gorot borsa bai jotton do. Hitte oye Bonobhante? Ei, ai mare jede. Karon Buddho dhormo bichoi noi jete. Pholona lega sigi ara thei do bhante. Pholona area thei do bhante. Amui hele hi osubide. Ei sutro dhori borbad. E Thailand-e sukti gojjon, Thailand-e ejon, ei gondogol ar ekka santi nei ar. Te Thailand-ot hi bhikkhu rat guri diye? Thailand ibo hoda noi je ulo dolo ola. Thailand-ot hi bhikkhu rat guri diye? No guribe. Ei du rat guribe. Onne no hoda. Hiyong hai obo de. Ei senotte iye behubo ha. Honna gore? Progga, ekmatro sida no nadi tara pot deba. Ei senotte muiyo uju guri hoi donge, Bonobhante mudo bara jedinne jibe jebo, orthat Bonobhante mudo bidire hare hoi? Ei Arjo Ostangik Margo. Arjo Ostangik Margo hare hoi? Jibito Buddho. Ei je bare jibe jebo, sibe no obo. Tai diyen goro, porbodottoi nohe nohe to, jare jare bone bone to, no obo ar. Sibe no obo. Karon sotto dhormo gobesona no gorette te. Tar uddeccho ekkan alada. Jemon Dibonkor, iye Bandarbanot murti. Onek iye nei Dibonkor hoda, mui te ta hoda hoi no lam nei, mui hobor pang. Bala mondo mui hobor pang. Hainde jeni oye, bor mohapurush age, hudu, iye bile duk dilong. Honna Digongor, suk guri thalong na oye. 12 bojor no lagibo, suni bele. 12 bojor no lagile suni bele hainde jeni oye to mane. Te Bonobhante mohapurush bekkune dede bidede hobor pado. Thai dide santi no bo. Ate duk dilong no dage de ibere, dine santi peba ni. Tomare tumi jotokkon puri no paro, sotokkon tumi santi no peba. Tumi mohapurush hajar hajar lokkho lokkho tumi mohapurush chukbo. Jotokkon tumi mohapurush obatte chesta no goro, sotokkon tomar santi no obo. Mohapurush no tumi. Ei hainde jeni hoi diye tomar. Ekkene jao, je hodagan hoi dilung, 11ta baji gelo.